sada turiturian na marjudul Boru ni Tulang Ponggol Parpudi, ginurithon ni M. Tansiswo Siagian. Tarhatotong si Sihar. Ndang agia aha be tardok ibana dung marlojong si Mauli tu bilukna. Ponjot situtu rohana umbege tangis ni paribanna i. Tung pe ndang tangkas dihatahon si Mauli tumbur ni holong na di rohana, alai tarida do naung tong holong rohana dompak si Sihar. Jala si Sihar pe nunga dipatuduhon holongna marhite pambahenanna nang pangondihonna na saleleng on tu paribanna i. Alai ingkon songon i ma partupana, ingkon mandao si Mauli holan ala pangorai ni natorasna. Ndada holan tu si Mauli roha taoraora. Inong ni si Sihar pe nunga manang pigapiga hali pasingot anakna i taringot si Mauli. Unang be sai dongani paribanmi, so tung hirim roha ni tulangmu saut hamu haduan. Hape molo sundat, olo ma hansit rohana. Molo mangoli ho tu boru na asing, mandao ma tulangmu. Ise be tulangmu di pangolionmi sijalo tintin marangkup sian simatuam? Ninna inongna pohot tu si Sihar. Manang molo saut ho dohot si Mauli, ndang hatingkian na masa, isarana gabe sidang hamu haduan. Boha ma rohangku tu maengku dohot tu ibotongku? Songon i tulangmu tu ho. Molo songon i do ujungna, aut sura boi naung mate mangkatai, ingkon hehe nama ompungmu na tumubuhon ahu dohot ompungmu na tumubuhon amongmu haruar sian udianna i. Jongjong paturehon ahu inongmon dohot tulangmon. Ninna inongna manambai hatana tu si Sihar. Bah, ndang ala na marpariban gabe tubu holongku tu ibana. Hadirionku songon sada baoa do, jala si Mauli songon sada borua. I do bonsirna. Ndang ala partuturon. Ninna si Sihar manongkal hata ni inongna i. Unang lupa hamu mansubscribe, mangalike, mambaen komen, dohot manshare channel on. Asa lam tu majuna turiturian ni halak Batak. Mauliate ma di hamu. Horas, horas, horas. Sandok, manat ma ho. Padao sian paribanmi. I ma pangidoanku. Ninna inongna laos manadingkon si Sihar tingki i. Salpu ma ari, salpu ma bulan, sidung ma ujian parpudi SMA. Marnasib si Sihar dapot jalur undangan tu UGM Yogyakarta. Hatop antong tarsar barita i di huta nasida, di gareja nang humaliang huta nasida i. Martua ma tutu natoras ni si Sihar, dijalo anakna so pola testing tu UGM Yogyakarta. Hape nuaeng on tung maol nama masuk universitas negeri. Holan taringot tu si Sihar ma dihatai jolma i. Ala on dope hea anak ni huta i dijalo so pola testing tu UGM. Alai ianggo si Sihar sesep do, ndang pola dipatuduhon balga ni rohana. Manigor disangkapi luhut sisolhot ma patupa partangiangan paborhat si Sihar tu Yogyakarta. Alai pintor alo do roha ni si Sihar. Boti do inong, dohot among, ianggo naung gabe sarjana teknik, nunga ra marjuta-juta jolma di negara on. Ndang naung apala beteng be nuaeng ala boi au bongot tu UGM. Agia muse, holan laho masuk dope, ndang binoto dope tammat manang daong haduan. Jadi, hupangido holan tangiangmuna i pe nunga sae paborhat au. Ninna si Sihar sai manjua sangkap ni tondongna i. Dalanta mandok mauliate do i tu Debata, i do umbahen asa ro hata ni angka tondong patupa partangiangan paborhathon ho. Ninna amongna lambok dompak si Sihar. Ah, daong. Unang pola among. Ndang tarjalo au i. Molo naeng hamauliatehononmuna tu Debata, marhite gareja ma pasahat hamu. Ninna si Sihar lalap manjua. Boha molo songon pandok ni tulangmi? Holan hita na dua jabu patupa sipanganon tu ho. Ai tung so tarparborhat hami do ho molo so hupatupa hami songon i. I do adatna, nanggo holan rap martangiang hita dohot tulangmu. Ninna inongna manggogohon tu si Sihar. Ujungna saut do dipasahat natorasna dohot tulangna sipanganon upa-upa paborhat si Sihar. Dilehon tulangna dengke sitio-tio, dengke na mokmok, dengke sahat. Hupasahat hami dengke sitio-tio, dengke sahat tu ho bere. Songon tangiangnami na opat do on tu Tuhan i. Anggiat tio pingkiranmu, tiur pardalananmu, songon i nang roham. Sahat ma sininta ni roham di luat na leban. Sahat ma na denggan, sahat ma na uli di ho bere pasu-pasuon ni Debata, dohot dapot pinarsintami. Dao ma angka abatabat, dao parsahiton sian ho bere, jala denggan ma nang kuliami. Ninna tulangna, rap nantulangna pasahat dengke upa-upa. Olo tulang, olo nantulang, mauliate di among dohot inong. Tangiangkon hamu hipas au di ranto, jala denggan au marsingkola. Ninna si Sihar manjangkon dengke sian tulangna i. Burjuhon damang ma na marsingkola i. Ingot paet ni ngolunami na lalap mangombak balik di huta. Anggiat haduan boi toguonmu anggim dohot ibotomi, unang songon hami sai tu toru ni gadu-gadu di balian an. Ninna inongna dohot amongna paborhat si Sihar. Sidung ma na marsipanganon i nasida, mulak ma tulangna dohot nantulangna. Alai anggo si Mauli tading do paias piring. Jala dipangido namboruna muse asa jolo manaringka abit asa mulak tu jabuna. Sian ho aha leanonmu? Ninna si Sihar mamungka hata tu si Mauli di mual pudi jabu i. Mangupir si Mauli. Kalas tolu nama ho satongkin nai. Pangidoanku burju-burju ma ho marsiajar. Unang neang roham, anggiat boi ho kuliah muse. Unang tading di huta, manang gabe manigor mandiori karejo. Ninna si Sihar jongjong di jolo ni si Mauli. Au pe hudok tu among ingkon kuliah do au. Satolop do halak i. Ninna si Mauli antar songon na maila. Mengkel suping si Sihar. Ala las rohana pandok ni paribanna i. Antong haduan, bahen ma pilihanmu tu Jogja, asa rap hita disan. Molo tingkos jala bulus do roham marsiajar, porsea do ahu dapotmu do tusi, ninna si Sihar lambok mandok hatana. Hohom si Mauli. Alai tompu mallobot taroktokna. Boasa pangidoan ni si Sihar ingkon tu Jogjakarta ibana kuliah? Gabe songon na mangarungkari holongna na marsigorgor naung ngernger nitopanna i do pandok ni paribanna i. Ditatap ibana tung bagas bohi ni si Sihar. Tutu, tung so taritopanna dope tumbur ni holong naung mamuhai di rohana i. Naeng marsurat ibana patolhashon aha na sai solot jala dokdok di rohana paima so borhat si Sihar. Alai bangkol rohana, maol mungkap soarana. Ujungna dipardungketi si Mauli mandok hatana. Eh, manarikka abit dope ahu didok namboru nangkining. So tung muruk annon ibana, ninna si Mauli dalanna manadingkon si Sihar laos mamboan arsak na di bagasan rohana i. Marlojong si Mauli dompak bagas jabu mamboan dokdok ni rohana. Maniak pangkilalaanna ala ingkon borhat ma si Sihar manadingkon ibana. Manadingkon huta dohot sude sarito nasida, tarlumobi dung lam jonok pardonganan ni halak i na parpudi on. Songgot naeng tangis si Mauli. Tompu adong na luangan di rohana. Adong na habang sian ateatena. Borngin i na so panagamanna ro do si Sihar manopot si Mauli. Dibaranihon si Sihar do tutu ro tu jabu ni tulangna i. Ndang sonang rohana so jolo mangkatai tu si Mauli. Ndang pulut rohana manadingkon si Mauli so jolo tangkas dipatolhas holong na di rohana i. Tung songon dia pe roha ni si Mauli, ingkon hatahononna do aha na sai solot na saleleng on di rohana. Tung pe ndang tarjalo si Mauli, alai boha pe ingkon patolhasonna do i asa bulus rohana borhat manadingkon huta i. Tulang, naeng mangkatai jolo ahu dohot si Mauli, ninna si Sihar mambaranihon mangidohon tu tulangna. Ingot, ingot hamu sipasingot i, ninna tulangna i songon na mangondam tu si Sihar. Leleng si Sihar dohot si Mauli hohom marsiboan pingkiranna dung hundul di emper i. Sai marhusori roha ni si Mauli. Ingkon agoan ma ibana ala borhat ma si Sihar marsogot tu luat na leban. Ndang adong be hadua sisungkunonna tu paadong parsiajaran sikola na hurang niantusanna. Ndang adong be na mangalapi ibana molo tu gareja laho marguru ende. Ndang adong be mangondihon ibana di dalan laho borhat dohot laho mulak sian parsikolaan. Luangan ma ibana molo dao paribanna i. Malos ma holong na di rohana i so sanga rata marbulung. Mintor ma pangkirimonna holan panunda ni ala na marpariban nasida. Diingot si Mauli tingki martongkar dohot donganna sakalas. Madigol ro do si Sihar mangondihon ibana. Diingot tingki tartait sipatuna laho tuat sian motor mulak marsikola gabe madabu ibana. Madigol humalaput do si Sihar manogu ibana dohot mangapus mudar sian dugul ni patna i. Humalaput si Sihar manuhor ubatna laho manutupi dugul ni patna na masiksik i. Songgot naeng mangangguk si Mauli ala ponjot dihilala rohana. Saut do ho borhat manogot, nanget mangkuling si Mauli. Ndang dialusi si Sihar. Hohom do ibana mamereng dao dompak na asing. Alusi jolo hatangku narian i, asa sonang rohangku borhat marsogot, ninna si Sihar tompu mambaen margalumbang andorang si Mauli. Sihar, mabiar do ahu mangalusi ho, humitir soara ni si Mauli mangalusi. Leleng sai dipanotnoti si Mauli bohi ni paribanna i. Ndang tardokna hatana. Mansai bangkol ala ponjot ni rohana. Ndang porsea ho tu ahu Mauli? Hudok taon i molo olo ho pillit ma kuliah tu Yogyakarta. Songon na marhusip si Sihar. Dialusi si Mauli lambok. So tung dohonon ni namboru dohot among, ahu na mangalele ho tu Yogyakarta, ninna si Mauli sian ias ni rohana. Hata ni inongku dohot tulang do huroha tangihononmu. Molo hata ni halak i do tangihononmu, asa mulak ahu saonari, ninna si Sihar huhut jongjong mandodo roha ni paribanna i. Tompu ditait si Mauli tangan ni paribanna i. Sian mulana tung pe muruk tulang dohot inongku tu ahu, alai sai hualo do i di rohangku. Alana ndang ala na marpariban hita asa martumbur holongku tu ho. Ndang huantusi aha bosirna. Alai agia pe boru ni halak ho, boha pe hot do holong rohangku tu ho, ninna si Sihar dung hundul jonok tu si Mauli. Ndang margabus ho, ninna si Mauli huhut unduk simanjujungna. Antong marpadan ma hita, na so jadi hohar begu ni ompunta sian tambakna an. Burju ni rohangku do na huhatahon, ninna si Sihar apala pohot. Marpadan, ninna si Mauli patangkas roha ni si Sihar. Dijonohi si Sihar si Mauli. Ditiop ibana tangan ni paribanna i mansai lambok. Marpadan na so jadi mambaen sursar partuturon ala pardonganonta on. Jala na so gabe hohar begu ni ompunta sian tambakna an. Alana bulus do rohangku ndang laho marmeam-meam mangkaholongi ho. I ma ias ni rohangku tu ho Mauli, ninna si Sihar mangapus simanjujung ni si Mauli, dalanna papos roha ni paribanna i. So tung digabusi ho ahu, marjea hita sogot, ninna si Mauli pintor hatop dialusi si Sihar. Ho pe, unang gabusi ahu. So tung gabe gotap annon parsaoran ni na mariboto, jala sursar paradaton, ninna si Sihar huhut mengkel suping. Antong burjuhon ma kuliah jala jamoti hahipasonmu. Ro pe ahu taon i mandapothon ho rap kuliah di Jogja, pos ma roham tu ahu, ninna si Mauli manggomos tangan ni paribanna i. Gomos nasida marsitiopan tangan. Huhut marsiberengan tung bagas patuduhon burju ni holongna na adong di rohana be. Marjanji asa rap kuliah taon i di Jakarta. Jala boi tamat denggan, laos gabe bohal nasida mandiori parngoluon. Jadi, boha pe tung so hohar be begu ni ompung nasida sian ulianna i, molo togu do nasida marsihaholongan. Gabe hot denggan angka na mariboto na marsamudar salelengna, tung saut pe nasida marsaripe di rahot ni holong na polin.